Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, jumpa lagi dengan saya di channel Edo Hunting. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian sehat selalu. Saya akan berburu lagi kawan ya. Di sini saya akan berburu burung pegam. Mudah-mudahan kita bisa poin. Ini lokasinya masih di spot video sebelumnya kawan ya. Dan saya sudah nyampe tempat. Terima kasih untuk kawan semua. Jangan lupa didukung terus kawannya. Semoga kalian terhibur. Oke kawan. Untuk kawan yang baru menemukan channel saya ini, mohon jangan lupa didukung kawan. Semoga channel ini semakin berkembang berkat kalian. Amin. Oke kawan, perlu belum lama, langsung saja kita akan diskontinuanya kawan. Dan ini spotnya kawan. Kita tunggu burung peregamnya pulang ke pohon ini ya. Kita mampir ke sini baru kita shoot. Oke kawan, lanjut kawan, let's go hunting, mantap. Ini kawan, angin kencang. Alhamdulillah, poin kawan ya. Tak kawan. Poin kedua. Oke brother, kita sudah mendapatkan 2 poin ya. Begitu kita shoot langsung gumpang. Itu targetnya pas sekali, langsung di sini. Sini ya. Pagi-pagi. Baru nyanggong sekitar berapa menit tadi? Sekitar 5 menit langsung 2 poin. Mantap. Alhamdulillah kawan. Poin lagi. Poin lagi. Tak kawan. Tak kawan.
sekali. Ada anginnya. Dia mau terbang kan. Dah buru-buru ya. Oke. What? Ini sakit apa? Pelurunya habis. Jangan henti. Alhamdulillah. Poin lagi. Jatuh, jatuh. Jatuh, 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 jatuh. Ikut dia kawan. Oke kawan. Iya. Kita harus panjat ke atas kawan ya. Tap. Itu dia kawan, itu jauh sekali ya. Tidak apa-apa lah. Coba kita tembak. Waduh, terbang ya kawan. Oke kawan, kita ke sana saja ya. Mudah-mudahan kita dapat poin. Oke kawan, sambil menunggu lagi, kita akan panggil lagi kawan ya. Mudah-mudahan dia mau datang lagi. Oke. Tak brother, single dong. Oke kawan, poin lagi kita. Ini kawan, poin lagi. Mantap. Oke brother, hari ini kita dapat lumayan poin. Dan rencananya ini saya mau bawa pulang ya.
buah belang untuk dimasak dengan pokok pisang. Mari kita lanjutkan mencari pokok pisang untuk dimasak. Pero, gimana? Oke, brother. Cukup mengabai ya, mantap wanginya. Aduh. Ya. Nadu. Enak sekali, brother. Dagingnya.